Batang berita malam tu. Tungkap penuh patut digaga senentang niki ke gaji pengereja perintah. Sarawak bulih aku, MBOR, penyerta pemadu mayuh ngerasuk ngepan etnik ba tanda koreografi. KKDW meri perati pemansang infra menua pesisir Sarawak. Sintek nyukung juluk Perintah Sarawak nyadi negeri maju 2030. Atlet ari Kapit ulih mekit ba Sukma ke-21 Sarawak 2024. Pengerichah program Pelanda Baton Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 diterus di Kapit. Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie dekat begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepun ke berita enggau tungkap penuh ngaul semua pekara patut digaga sebedau pemutus niki ke gaji pengereja opis perintah dipejalaika. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah nya nyengkaum nisih pekara pengulih wang kelimpah berunding ke pekara bukai baka inflasi. Ku iya, pengawa niki ke gaji patut dipantau nyeliahka penanggul inflasi enggau mega rega barang niki ngenyit. So, kita sebenarnya mempunyai kajian yang telah saya arahkan kepada Setiausaha Kerajaan Sarawak. Kerana apabila kita ada gaji perkhidmatan awam, minimumnya bermakna pihak private sector terpaksa follow lah. Of course based on their affordability lah. Tetapi yang penting ialah kita kalau gaji naik, meaning your local consumption will naik. Ia berjaku punya lebuh dirandau pemerintah pengudah berjadi ke The Malaysia Book of Records attempt for the biggest gathering of people in ethnic wear performing choreographed dancing di waterfront Kuching kena hari Minggu. Premier Sarawak madah baru enti semak penyampa inflasi niki pengerja opis perintah hendak dekat boleh pemai hari gaji nikinya. Apa yang saya maksud di sini ialah mesti ada satu mekanisme untuk mengawal inflasi, sementara itu kita menaikkan gaji. Kita tidak mau naik gaji tapi in terms of purchasing power is the same. Jadi tak ada manfaat. Sebab itu kalau pihak kerajaan persekutuan khususnya Bank Negara dengan Kementerian Kewangan hendaklah melihat implikasi berapa percentage ya kenaikan dan juga apa implikasinya kepada aliran wang di dalam pasaran. Ngenang sili agi ko ya di Sarawak benung berjalai ke tungkap kenyelinting nya melaka gaji setimpak engau produktiviti. Nya alai Datuk Patinggi Abang Zohari meri perhati ke alai negeri tu agi berarti ke pengereja landia. Sebab tu petani kita menggunakan mesin, teknologi. Jadi makna pendapatan akan meningkat. Sama datai ba programnya Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Konsul Jeneral Republik Indonesia Kuching Bapak Raden Sigit Witjaksono, Duta Romania di Malaysia engau Brunei Darussalam Ninenta Barbulescu, Rotary International District 3310 Governor Dr. John, Rotary International President Representative Dr. Mitred V. Tanggol, Rotary International Director Richiu Gimbok, engau Menija Affin Islamic Bank Berhad Musa Abdul Malik. Udahnya Sarawak Nurai Sejarah Kediri lebuh nerima aku Malaysia Book of Records MBOR bak program penyerta pemadu mayuh ngerasuk ngepan etnik lebuh matai ke tanda ngena koreografi atau ke for most participant wearing ethnic attire in choreographed dance performance kena hari Minggu. Aku MBOR-nya diterima serimbai hari begulai ngau pengguna diatur Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU ngau kerjasama The Rotary Club of Kuching. Sama datai meda pengawa nempa rikod nya, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Seraya Datuk Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara, DBKU, Hilmi Othman madah, nengah pengawa nya udah meransang mensia mayuh nerima enggau bebasa bida budaya ke bisi di Kuching lalu meransang pengelantang sosial. Iya madah rayat Sarawak patut berasai temegah laban model penyerakup dalam pengelain. We can see that the people of Sarawak should feel very proud as it is we are the model of the unity in diversity. We must continue to uphold the peaceful and the harmonious environment. We are lucky because we have a visionary leader like the Right Honorable Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, who is the leader of all races. Yang ibar ke jakunya bak mua mayuh bak pengawak Malaysia Book of Records MBOR ungkup for most participants wearing ethnic attire in choreographed dance performance Waterfront Kuching kena hari Minggu. Berbak ngonyak Kok Helmi tuk setimpak ngau DBKU Car Free di tengah Negeri Kuching. Kok ya inisiatif tu merangsang penghidup kemeruan engau ke karbon dilepas seraris engau strategi pemansang ubah COVID-19 PCDS 2030 ke nyelinting ekonomi gadung. On this day, we encourage everyone to enjoy the visuals vibrance of our Kuching waterfront. On top of that, this morning the BKU is holding our Hari Bersama Pelanggan, a meeting with the Customer Day program, showcasing many of our services provides to the community. We will also be having a public feedback counter. Anyone wishing to provide information to improve our services to the city, please do so, and I hope everyone would have the opportunity to drop by at our booth. Seraya Sapit Menteri Besar Dato' Patinggi Ahmad Zahid Hamidi bersemaya dekat merik perhati ngagai pemangsa engau infrastruktur kandang meno pesisir di Sarawak kelebih lagi projek di Kemendar ke Perintah Besar. Kok ia pemansang engau infrastruktur kandang menua pesisir di Sarawak terus diberi perhati seagi dipercaya ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim magai upis Menteri Pemansang Menua Pesisir engau wilayah KKDW. Kok ia Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS Datuk Joseph Salang Gandum nyebut projek keudah di Kemendar tang laun di Pejalai lalu dekat mai perkaranya ngagai upis kerja raya JKR. Ia nibar kejakunya bak mua mayuah lebuah ngerami mantar gawai diatur PRS di Hotel Kingwood Sibu kena arinam. Berbangunnya Datuk Patinggi Zahid Hamidi Madah ke Parti Rakyat Sarawak PRS cukup besar jasa ngagai Sarawak ngau Malaysia. PRS cukup dekat di hati saya. Kerana mendiang Tan Sri Dr. J. Masing adalah sahabat karib saya. Ketika beliau menjadi setiausaha politik, saya juga setiausaha politik. Tetapi ketika beliau menjadi presiden, saya baru naik presiden UMNO. Tetapi sekarang presidennya ialah Dato' Joseph Salang yang juga sahabat saya. Dulu harinya, Dato' Joseph Salang merangsang KKDW ngerumban projek pemansang ke dikemendar ke di kandang menua pesisir engau lekas. Kok ya projeknya nada ngira pemesai dekat ngangkat ketikas itu peranak menua pesisir engau nyengala. Sama datang Menteri Penyeraku Bangsa Datuk Seri Aaron Ago Dagang, Menteri Diupis Premier Sarawak Datuk Seri John Sikie Tayai, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Meranak Puku Datuk Dr. Malcolm Mussen Lamoh, Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato Snowdan Lawan, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Dato Liwan Lagang, Sapit Menteri KKDW Dato Rubiah Wang, bala kaban Parlimen enggau ADUN, bala kaban PRS enggau temuai bukai. Seraya di Serian, Palan Penyulut Teknologi Sarawak, SINTEC, nyukung juluk Perintah Sarawak nyadi negeri maju enggau penatai pemisi tinggi taun 2030. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak, MEITD, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah, SINTEC udah sesingkang ke mua nyediaka bemacham program enggau testbed ba pengawa teknologi baru. Iya madah antara pengawa nya nguing ke teknologi entukar elektrik EV, penerebai, ngaga chara robotik, kecerdasan buatan AI enggau belajar ke mesin. SINTEC udah nempa kaul kerjasama enggau raban industri pengemudi tebilang di renggat antarabangsa nyediaka pengereja landik ke diguna. Siti ari pengelebih SINTEC iya nya bisi ke serap Sarawak enggau enam kampus iya nya di Kuching, Lundu, Betong, Mukah, Dalat enggau Lawas. Kandang 2 taun dak, SINTEC mega deka didirika di Teng Bukap Serian, Padawan ke deka ulih endur 160 pelatih siti-siti maya. Ia berjaku bunyinya ba au mayuh rambau program Hydrogen and Tech Safari 4.0 ditu kena hari 6. Dato' Seri Roland Sagah Madah Baru, perhati diberi ngagai kuasa ulih dikemaru enggau kuasa gadung ianya alternatif setimpa enggau agenda besar Perintah Sarawak. Nitih ke penerang, bisi 360 nembiak datai ari 9 sekolah di Selampur Sarawak udah ngambil bagi bak programnya. Atlet Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 hari bagi menua Kapit oleh Mekit Pemekit Bukai Maya Pekit Lumba Besai ianya dekat di atur bulan Ogos ila. Kok Sapit Menteri di Upis Premier Sarawak Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Dato' Jefferson Jamit Unyat. Atlet ari Kapit bisi rekod manah bak pengawak lumba ngau main Maya Edison Sukma sebelau tu kelebih lagi bak main belaban baka tinju ngau silat. About the participant athlete from Kapit yang menyertai mungkin Sukma ini ialah about lebih kurang 8 orang lah. Terdiri daripada mungkin tinju dan silat dan berbagai lah, sekurang 8 orang lah. Ya. Semoga kita berharap mereka dapat berjaya lah, because we have a record that Kapit also contribute to the gold medal for our Sukma team and pada semua di tahun-tahun yang Sukma yang lepas. Ia berlaku munyinya lebuh dirandau pengudah jadi ke program Pelandak Baton Lumba Malaysia Sukma ngau para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ditu kena hari Minggu. Dulu arinya lebuh berjaku, Dato' Jefferson kemegak Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Goram merangsang Raya Sarawak merik sukung ngagai Sukma ke-21 Sarawak 2024 ila. Jadi saya dengan ini menjeru semua kepada semua warga Sarawak di segenap pelusuk tanah air Ibu Pertiwi ini agar keluar meraikan tamasya berprestij ini dengan memberi sokongan padu dan semangat juang kepada atlet-atlet Sarawak yang bertanding dalam apa jua arena sekalipun. Dan selain itu juga, berilah sokongan juga sorak juga kepada atlet lain juga, negeri-negeri yang lain yang turut juga bertanding. Jadi, ayo kita tunjukkan bahawa Sarawak orang yang peramah dan hidup harmoni bersatu dalam kepelbagaian bangsa, budaya dan agama. Sama datai Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation kena dituai Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma ke-21 Sarawak 2024 Dato' Hii Chang Kee engau Residen bagi Menua Kapit Galong Luang. Seraya berita kepenudi pasal pejalai program Pelandak Baton Lumba Malaysia. Sukma enggau Parasukma ke-21 Sarawak 2024 diterus ke bagi menua Kapit kena hari Minggu. Flag off ke digulu 500 penyerta belabuh hari Pelaman Besai Dewan Suarah Kapitnya dipejadi ke Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation kenya dituai Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma ke-21 Sarawak 2024 Datuk Hii Chang Kee. Pelanda sarinya Richah Hagi engau penatai bala ikon lumba engau ex-atlet bagi menua Kapit betuai ke Tiong In Long lalu disempulang Khaironisa Ajau Abdullah, Jenny Sai, Sherry Anthony Paing engau Richard Lim ke kala mai nama menua pegari bak mayuh rengat pekit lumba engau main menua tu engau antarabangsa. Seraya pengawal berjadi ke program udah dipejadi ke Sapit Menteri di Upis Premier Sarawak, Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra, Dato' Jefferson Jamit Unyat. Sama datai, Residen bagi Menua Kapit Galong Luang. Nakat tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu gulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media UKAS nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita penuh baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS ngau mendak pengericah program Pejalai Baton Lumbak Malaysia Sukma ngau para Sukma ke-21 Sarawak 2024 diterus ke bagi menua Kapit kena hari Minggu. UKAS #SaluranInformasiRakyat.